Ég hef rosalega mikið verið að vinna með svona loftslagsmál í verkunum mínum og, og þegar við komum ynga fyrir tveimugum þá var engin snjóri hérna sem ég var stókist að skríti þannig að uh, mér dætti í hug að þessu mest í því að búa til snjóhús í ömurlegum kringumstæðum þannig að það er svolítið það sem ég er að pæli í að því að ég hef búin að vera fjalla um loslasmál og eitthvað nefn, gæti ég ekki fengið mig til þess að búa til eitthvað hlut þannig að þetta er mín útgafa af hlut sem að síðan mun bara hverfa en er samt líka bara gett skemmtilegt af því að það bara er ógslagri næs nice og gaman að vera hérna. Útskrifta nefnar myndlistadeildar Lista Háskóla Íslands tóku þátt í námskeiðinu vinnustofan Seyðisjörður í janúar þar sem að þau unnu í samvinni við Díti Rót Akademíuna, Skaftfell, Tækniminansafn Austurlands og Stálstjörnur. Er þetta í söytjanda skipti sem að námskeiði hefur verið haldiðundi stjörn Björn Rót og Kristján Stengrims. Dvölinni lauks og með síningunni koma í Skaftfelli. Það er upphæflað vartan og þannig að ég bað Björn Rót hugsaði þessu um og sagði því síðan ég skal kenna ég má kenna og segja þessu fyrir því og ég sagði bara já sem að koma hann um kannski svolítið óvart en síðan hefur þetta verið þannig hann mætir hér og nefnum þér og við erum að eins og nota eða ja, við erum að ganga út frá kennsluaðferðinu sem að Dieter Roth notaði fyrir að hann var að kenna og þetta er svona huga, hugaðar nú við vinnuna það er einhvern veginn að skapa hlutina á staðnum og hugsa sko Það er ekki stoppanitt. Það er allt framkvæmulegt. Þú reynir einhvern veginn að gera hluti og við vilja aðstofa nefndur og fyrirtæki og bæjarbúar. Ég held að við sem hefum búin að vera hér með á þessum 17 árum átti, 200 nefndur. Og þeir hafa teynst stafn. Suðmér hafa sest inn að, eins og bostöðukonar, Tina. Hún var nefnandar sem námskýði. Fyrstað örlámskýðinu. Og Suðmér hafa kemt sér húsiður og komið hér Bæjabúur hafa tekið okkur mjög vel sko. Og það er einhvern veginn sem býr segðið svona að það er einhvern veginn svona gammalli menningar tög aftur í tímann að maður finnur það alveg þegar maður kemur hérna. Lýstur og menning er einhvern veginn hluti af bæjarlifinu sko. En eins og, og bæjabúur, er þeir hérna, sækja þeir síningarna? Já, það er alltaf sko ofnun fyllist ús við hólki. Það er mjög fjölmannarofnun. Þannig að þ Óttartíðin líka hafa neymöndur fengið bæðabúi til að taka þátt í verkum. En svo við erum núna með verk sem er snýst um hunda. Það er að segja, það er mér hinn, að hérna, einn neymöndur hefur myndað hunda í bænum. Ég veit ekki hvort henni hefur tekist að mynda alla hundana, en mikið af þeim. Og þeir verða á síningunni. Verkefnin er á ymsum toga og sum fyrir að tengjast segðisviði á einhvern hátt. Einn nefnandi samt í lag fyrir flöytu út frá fjallarhengnum og Sigurum Gíða Sveinstóttir vann verkefni innblósið á sögunum Tikkigúmiði Báru sem að efnager segði sér þar framleitinn tíma. Ég e, hef búin að vera að vinna með Tikkjóm, Tikkigúmi, segð fyrst sem var framleitt hérna frá 1936 og fram eftir senni heimstríöld og mér fannst það svo áhugavert í þess að hérði af þessu fyrst hjá hónu sem var á dildinu minni sem ég var að vinna á grunn í Reykjavík sem var hérna frá Söðisfjölið og var dóttir ljósmyndarhans. Þessi hónu var að vann við að pakka tyggjói sem var sendt Erlendis frá og ég vildi skoða það betur hérna á Söðisfjölið. Og ég var búinn að vera að vinna með það og skoða uh, söguð þessa tyggjós og reyna að setja mig í, í þau spór að, að vera framlega eitthvað sem kemur einhverjum annar staðar frá og kannski absúrt að það er að kynna eitthvað sem íslenska vöru þegar uh, eina sem er gert, endur gert við, þið tyggjum þeir að pakka því aftur inn þau fengu sendar plötur að utan, þau fengu massan að utan sendan veldu því upp úr peipamintu bragðefni og dufti og spreyu þau með glansi og svona og hérna pakku þau aftur inn og kynntu það sem íslensk Tyggjó og sem þau voru með einhverjart á, á Tyggjó umbúðunum stendur Tyggjíð Íslands og þannig ég ákvaða framlega mitt eigið Tyggjó og kynna og upphefja sem og skriði það hérna Tyggjíð Íslands <gryggð> og þannig finnst mér einhvern veginn skemmtilega þetta snúið sér svona upp í eitthvað eitthvað svolítið háð en, en samt að upphefja þetta Tyggjó og því það er mjög áhugavert og þessi saga er virkilega, þú veist, mjög djúb og það er mikið í henni sko og fólk, seðferingar veit ekki mikið af þessu held ég af því að það er marg, mörg lítil atriði í sögunni sem einhvern veginn, maður sér ekki nema að maður fyrir að skipnast inn í þau Nei.